بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарий шафаӀат дуьйцу агӀо ю хӀара. 32-гӀа байт ю вай тахана йоьшуш ерг. ХӀокху байтахь дуьйцун дерг шафаӀатах дерг ду. وإن رسول الله, АллахӀан элчано, للخلق, дерриге а адамашна, شافع, шафаӀат дийр долуш ду, боху, الشفاعة العظمى олу цунах, доккха шафаӀат. Махьшар майданахь адамаш лаьттина, холчу хӀиттина, кӀадделла йолу хан ю иза. Оцу хенахь церан барт хатта болабар доьхуш, шафаӀат дийр ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإن رسول الله, АллахӀан элчано, للخلق, халкъана, شافع, шафаӀат дийр долуш ду. وإن عذاب القبر, кош Ӏазап, بالحق, бакъ хилар, موضح, дийцина ду, билгалдина ду Къуръан чохь а, суннат чохь а. الشرح, цуьнан шархь. ذكر الناظم, байтахочо дуьйцу, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, في هذه الأبيات, хӀокху хӀинца вай еш йолу 32-чу байтехь а, والأبيات السابقة, цул хьалха ешна йолу байташкахь а, عدة مسائل, масех хаттар, масех масъала. Масех масъала дуьйцу хӀара байташ яьхначо, хӀокху байташкахь а, кхарел хьалха хир йолчу байташкахь. الأولى, оцу байташкахь дийцинчу масаилех хьалхарниг سؤال الملكين, шина малика кошахь барт хоттург хилар ду. الثانية, шолгӀа, عذاب القبر ونعيمه, кошахь Ӏазап хилар а, кошахь ниӀматаш хилар а. الثالثة, кхоозлагӀниг, وزن الأعمال, Ӏамалш узур йолуш хилар ду. الرابعة, доьалгӀаниг, حوض النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарий хьавз, татолах дерг ду. الخامسة, пхоьалгӀаниг, مسألة أهل الكبائر من أهل القبلة, бусулба нахах даккхийра къинош летийначарех дерг ду. Бусулба нахах болу даккхийра къинош летийнарш буй, царех дерг довзийтар ду. والسادسة, йолгӀаниг, مسألة الشفاعة, шафаӀатах дерг ду. ШафаӀатах. ШафаӀат хӀун ду? طلب الخير للغير. Кхечунна дика хӀума дехар ду. وهي المذكورة في هذا البيت. ХӀокху тахана вай йоьшуш йолчу байтехь дуьйцуш дерг и ду, яъни шафаӀат. والشفاعة معناها, шафаӀат бохучун маьӀна, الوساطة, юкъарло дар ду, юкъ лелар ду, дехар ду, في قضاء الحوائج, хьашташ кхочуш дар, عند من هي عنده, и кхочуш дар шегахь долчуьнга. الوساطة боху дехар ду, юкъавалар ду, деха а доьхуш, хӀун ду цо доьхуш дерг? في قضاء الحوائج, хьашт кхочуш дар, عند من هي عنده, и хьашт шен долуш волчун. والشفاعة تكون عند الله, шафаӀат АллахӀехь дерг доьхуш до, وتكون عند الناس, нахехь дерг доьхуш до. والشفاعة عند الله, АллахӀан гергахь деш долу шафаӀат, تختلف, цхьаьна догӀуш дац, عن الشفاعة عند الناس, нахана гергахь деш долу шафаӀат. فالناس تشفع عندهم, нахера цхьаъ доьхуш, юкъавала йиш ю, ولو لم يأذنوا لك, цара хьуна юкъавала пурба ца деллехь. وأما الله جل وعلا, ткъа АллахӀах дерг вай дийцича, فلا أحد يشفع عنده, цунна гергахь шафаӀат дан юкъавала йиш йолуш цхьаллиг цхьаъ хир волуш вац, إلا بإذنه, оцу Делан пурбанца а бен. Дала Къуръан чохь ма-аллара: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Цунна пурба а доцуш, шафаӀат дан юкъаваьннарг мила ву цунна гергахь? من ذا الذي يشفع عنده, цунна гергахь шафаӀат дан юкъаваьннарг мила ву, إلا بإذنه, цуьнан пурба а доцуш? Цхьа а вац. فيأذن, АллахӀа пурба дала дезаш ду, للشافع, шафаӀат дан юкъаволуш волчунна, أن يشفع, шафаӀат дан. ولا بد أن يكون المشفوع فيه, цо и шафаӀат шена деш верг билггал хила везаш ву, من أهل التوحيد, Дела цхьаъ винчех. أي, вуьшта аьлча, من عصاة الموحدين, Дела цхьаъ вина болу Ӏеса нахах. وأما الكافر, ткъа керстагах дерг вай дийцича, فلا شفاعة فيه, цуьнан хьокъехь шафаӀат хир долуш дац. ولا تقبل فيه شفاعة, цуьнан хьокъехь шафаӀат АллахӀа къобалдийр долуш дац. Дала Къуръан чохь ма-аллара: ما للظالمين, зуламхой буй, царна хир болуш бац къематдийнахь, من حميم, царна гӀо дан, царна безаш хила болу гергарниш, ولا شفيع يطاع, я царна шафаӀат дан юкъаваьлча, оцу юкъаваьллачо бохург а дина, царна шафаӀат ден берш хир бац. Кхечу аятехь боху Дала: «فما تنفعهم شفاعة الشافعين». ШафаӀат дечийн шафаӀато гӀо дийр дац царна. ШафаӀат дечийн шафаӀато гӀо дийр дац царна, пайда бийр бац царна. «فالكافر», ткъа оцу керста стагах дерг аьлча, «لا تقبل فيه شفاعة», цунна хьокъехь шафаӀат дан юкъавалар къобалдеш дац. Цунна шафаӀат деш цхьамма юкъе а ваьлла, цхьа диканиг дийхи, и къобалдеш дац. Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «واتقوا يوما», дийнах кхера, дийнах кхера, «لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Цхьана адамо кхечу адаман пайда бан хьуна доцучу. Цхьана адамо кхечу адамана пайда бан хьуна доцучу дийнах кхера. «ولا يقبل منها عدل», я оцу адамера азатдалар къобалдийр дац, «ولا تنفعها شفاعة», я шафаӀато пайда а бийр бац цунна. «ولا يقبل منها عدل», яъни кӀелхьарвала цо луш болу бахам, мах буй, иза а къобалбийр бац цуьнгара, «ولا تنفعها شفاعة», я шафаӀато пайда а бийр бац цунна. «ولو بذل الكافر», керста стаго дӀаделча, «أموال الدنيا», дуьнен чохь мел долу даьхнеш, «يريد الفدية», цуьнца кӀелхьарвала лууш, цуьнца кӀелхьарвала дагахь, цуьнца бехк такха дагахь, и дӀа а белла, кӀелхьарвала Ӏалашо йолуш, «لم تقبل منه», цуьнгара иза къобалдийр долуш дац. Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين كفروا», керстанал дина берш, ийман ца диллинарш, «وماتوا وهم كفار», керста а болуш, бала а белларш, «فلن يقبل من أحدهم», царех цхьаьнгара а къобалдийр дац, «ملء الأرض ذهبا», латта санна барам боккха деши, «ولو افتدى به», нагахь цхьаъ цуьнца кӀелхьарвала лууш хилахь а. «لا يقبل منهم عدل», цаьргара мах къобалбийр бац. «وهو», и Ӏадл бохург, «المال», даьхни ду, «الذي يفتدون به أنفسهم», цуьнца шайн догӀмаш царна кӀелхьардаха луун долу. «ولا يقبل فيهم شفاعة أحد», цхьаьллиг цхьаьнна церан хьокъехь шафаӀат къобалдийр дац. Цхьаьллиг цхьаъ царна шафаӀат дан юкъаваьлча, цуьнгара шафаӀат къобалдийр дац. «بل هم قطعا من أهل النار», шеко а йоцуш, жоьжахати чохь хир болчех бу уьш, «خالدين مخلدون فيها», оцу чуьра ара а ца бохуш, цу чохь Ӏаьнна болу. «فهذه الشفاعة عند الله», и дуьйцуш долу шафаӀат АллахӀан гергахь, «لا تكون», хила йиш йолуш дац, «إلا بشرطين», шина бехкамаца бен. «الأول», хьалхара бехкам, «إذن الله», АллахӀа пурба дала дезаш ду, «للشافع», шафаӀат деш волчунна, «أن يشفع», шафаӀат дан. «الثاني», шолгӀаниг, «أن يكون المشفوع فيه», шафаӀат дечо шена и шафаӀат деш верг хила везаш ву, «من عصاة الموحدين», Дела цхьаъ вина волуш Ӏеса хиллачех. «أما المخلوق», ткъа адамех дерг вай дийцича, адамех дерг вай дийцича, «فتشفع عنده», оцу адамера цхьаъ доьгӀуш, юкъаралла деш, юкъавала йиш йолуш хуьлу, «ولو لم يأذن لك بالشفاعة», цо хьуна юкъавала пурба ца деллехь а, «ولو لم يرض عن المشفوع فيه», шена хӀума доьхуш верг вуй, и реза вацахь а, «قد يبغض المشفوع فيه», шена и гӀо доьхуш верг вуй, цунна и оьгӀаз вахана велахь а, «ويود أن يقتله», иза и вен лууш велахь а, «أو ينتقم منه», и цуьнгара чӀир эца лууш велахь а, «ولا يرضى عنه», и цунна реза вацахь а, «ولكن», делахь а, «يقبل الشفاعة فيه», цунна хьокъехь цхьаъ доьхуш стаг юкъавалар къобалдо, «مضطرا», ца ваьлла, ца ваьлла къобалдо цо. ХӀунда? «لحاجته للناس», нахана юкъавалар бохуш долу хӀума оьшуш долу дела, «والوزراء», везиршна иза оьшуш долу дела, «والأعوان», гӀоьнчашна и оьшуш долу дела. Ца ваьлла къобалдо цо, цхьаъ юкъе а ваьлла шена тӀевеача. «فلو رد شفاعتهم», цхьаъ доьхуш церан юкъабовлар цо къобал ца деш юхатоьхча, «لتنكروا عليه», уьш цунах харцахьа кхетар бара, я уьш цунах дӀахедар бара. «فهو يتألفهم», иза цаьрца уьйр латто гӀерташ ву, цаьрца йолу шен уьйр ца хадийта гӀерташ ву, «ويقبل شفاعتهم», цундела церан юкъабовлар къобалдо цо. «ولو كان لم يأذن», цо делла пурба дацахь а, «ولو كان لا يرضى عن المشفوع فيه», и хӀума шена доьхуш волчу стагана ша реза вацахь а. «أما الله جل وعلا», ткъа сийлахь веза доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀа дерг вай аьлча, «فلا يشفع أحد عنده», цунна хьалха цхьа а шафаӀатан юкъа вер волуш вац, «إلا بإذنه», цуьнан пурбанца а бен. «ولا يشفع عنده», цунна гергахь цхьаннена а шафаӀат дойтур долуш дац, إلا في عصاة أهل التوحيد, Дела цхьаъ винчу нахах Ӏеса хиллачарна а бен. هذا هو الفرق بين الشفاعتين. Оцу шина шафаӀатан юккъера башхалла и ю хьуна. Яъни, адамашна юкъахь лелаш долу шафаӀат а, Далла гергахь долу шафаӀат дуй, цунна юккъехь и ю хьуна башхалла. Адамашна юкъахь лелаш дерг, пурба ца делчий, реза ца хилчий, юкъавала, деха, ала а йиш йолуш ду, амма АллахӀан гергахь, цо пурба ца делча, цхьаллиг цхьана шафаӀат дуй, и дан юкъавала йиш яц. Цхьаъ. ШолгӀа, шайна и шафаӀат деш болчарна АллахӀ реза хила везаш ву. فالشفاعة عند الله حق. АллахӀан гергахь и шафаӀат бохург حق, хир долуш бакъ хӀума ду хьуна, بهذين الشرطين, оцу бийцина болчу шина бехкамца. وهي الشفاعة المثبتة, иза шен бух болуш хиндолу шафаӀат ду. وأما الشفاعة المنفية, ткъа хир дац аьлла билгалдина долу шафаӀат, فهي الشفاعة في الكفار, иза керста нахана шафаӀат дан цхьаъ юкъавалар ду. أو الشفاعة التي تكون بغير إذن الله, иштта хир дац аьллачух ду, АллахӀан пурба а доцуш долу шафаӀат. Яъни, أما الشفاعة المنفية боху цо, хир дац аьлла долу шафаӀат. Муьлхарг ду? فهي الشفاعة في الكفار, керста нахана деш долу шафаӀат ду. Яъни, иза хадам бина билгалдина ду. Керста нахана шафаӀат дан йиш йолуш хир вац цхьа а. أو الشفاعة, я и хиндоцу шафаӀат, التي تكون بغير إذن الله, АллахӀан пурба а доцуш дерг ду хьуна. Яъни, АллахӀан пурба а доцуш шафаӀат хир долуш дац. АллахӀан пурба а доцуш шафаӀат хир ду бохург доцуш ду, керста нахана шафаӀат дан цхьаъ юкъавер ву бохург иза а доцуш ду. فالشفاعة شفاعتان. ХӀета и шафаӀат шина кепара хуьлу, كما قال العلماء, Ӏелам наха ма-аллара. شفاعة مثبتة, билгалдина хир ду аьлла долу шафаӀат ду, وشفاعة منفية, хир дац аьлла билгалдина шафаӀат ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх хир доцучун хьокъехь: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. ШафаӀат дечийн шапаӀато цхьа а пайда бийр бац царна. وقال, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: ما للظالمين من حميم, беза гергарнаш хир бац цу дийнахь зуламхошна, ولا شفيع يطاع, шена муьтӀахь хуьлуш волу шапаӀатан юкъавала стаг хир вац. Оцу шина аято шафаӀат хир доцу агӀонаш билгалъехи. قد يأتيك من يقول, олуш верг ван мега хьо волче: الشفاعة لا تقبل, шафаӀат тӀедуьтуш дац, шафаӀат къобалдеш дац, шафаӀат боху хӀума хир долуш дац, بدليل, цуьнан бух, цуьнан далил, هاتين الآيتين, и лакхахь далийна долу ши аят ду. Оцу шина аятана тӀе а тевжина, цхьаъ вала мега хьуна, шафаӀат дан а дац, къобалдеш а дац аьлла. فتقول, хӀетахь ахь ала деза: هناك آيات, кхин цхьацца аяташ ду, تدل على قبول الشفاعة, шафаӀат къобалдийриг хилар гойтуш. كقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел санна: من ذا الذي يشفع عنده, цунна гергахь шафаӀат ден дерг мила ву, إلا بإذنه, цуьнан пурбанца а доцуш. وقوله, сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел ду шафаӀат хирг хилар гойтуш: ولا يشفعون, шафаӀат дечара шафаӀат дийр ма дац, إلا لمن ارتضى, АллахӀ реза хиллачунна а бен. وقوله, сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел ду: وكم من ملك في السماوات, ма дукха маликаш ду-кх стигалахь, لا تغني شفاعتهم شيئا, церан шафаӀато бан цхьа а пайда боцуш, церан шафаӀато дан цхьа а гӀо доцуш, إلا من بعد أن يأذن الله, АллахӀа и дан пурба деллачул тӀаьхьа а бен, لمن يشاء, шена лууш волчунна а, ويرضى, ша реза волчунна а. فهي تدل, оцу аяташа билгалдо, على قبول الشفاعة, шафаӀат къобалдеш хилар, بالشرطين, шина шартаца, шина бехкамаца. Хьалхарниг, أن يأذن الله بها, и дан АллахӀа пурба далар ду, шолгӀаниг, وأن يرضى عن المشفوع فيه, шена шафаӀат деш волу стаг вуй, цунна АллахӀ реза хилар ду. فليست كل الشفاعة مثبتة. Цундела массо а тайпа шафаӀат хир долуш ду аьлла а дац хьуна, وليست كلها منفية, я цхьана а кепара шафаӀат хир долуш дац аьлла а дац хьуна. لا بد من التفصيل, ша-ша а доккхуш, хьагӀо дезаш хӀума ду иза, على حسب ما جاء في الأدلة, далилашкахь деанчуьнга хьаьжжина. والقرآن لا يضرب بعضه ببعض. Къуръан дуьхь-дуьхьал хӀитто йиш йолуш дац. وإنما يجمع بين الآيات, оцу Къуръан чуьра аяташ шен-шен метте нисдан дезаш ду. ويوفق بينها, шен-шен метте дӀатардан дезаш ду хӀора аят. ويفسر بعضها ببعض, вовшийн кхетош ду оцу Къуръан чуьра аяташ. ويقيد بعضها ببعض, царех цхьадерш вукхарна доза тухуш ду. هذه طريقة الراسخين في العلم. Иза Ӏилмангахь кӀорге баханчеран некъ бу. И билгалдаккхар Ӏилмангахь гена бевллачеран, кӀорге баханчеран некъ бу. فلا يؤخذ طرف, оцу аятчий цхьа йист хьа а лаьцна, цхьа агӀо хьа а лаьцна, ويقال, ала йиш яц: الشفاعة ثابتة لكل أحد, шафаӀат массарна а хир долуш ду аьлла. كما يقول القبوريون, кешнашна Ӏибадат деш болчара ма-аллара, والمشركون من قبل, хьалха мушрик наха и дийцина ма-хиллара. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа церан хьокъехь, цара аьллачун хьокъехь боху: ويعبدون من دون الله, АллахӀ воцчунна Ӏибадат до цара, ما لا يضرهم, шайна дан я зе а доцуш йолу, ولا ينفعهم, я шайна бан цхьа пайда а боцуш йолу. ويقولون, оцу тӀе ала а олу цара: هؤلاء شفعاؤنا عند الله, хӀокхара тхуна АллахӀан гергахь шафаӀат дийр долуш ду. يطلبون الشفاعة, шафаӀат лоьхуш бу уьш, وهم يشركون بالله, АллахӀаца ширк деш болуш. هذه شفاعة باطلة منفية, иза хин доцу харц шафаӀат ду. وهناك من ينكر الشفاعة مطلقا. Цхьана а хьолехь, цхьана а кепара, цхьана а агӀор шафаӀат хир долуш дац аьлла, оцу шафаӀатан инкарло еш берш бу хьуна. كالمعتزلة, уьш ша муӀтазилаш бу, والخوارج, хаварижаш бу. أما أهل السنة, ткъа суннат ахӀлунах дерг дийцича, فهم وسط في هذا الباب. Оцу шафаӀат декъехь юкъ лаьцна бу уьш. Юкъ лаьцна бу уьш. Яъни йистонаш лаьцнаш бу, массарна а хир долуш ду аьлла. Цхьанне хир дац аьлларш бу, ткъа ахӀлу суннату нис юкъ лаьцна. فقالوا, цара боху: الشفاعة شفاعتان. ШафаӀат шина тайпа ду. شفاعة منفية, хир дац аьлла билгалдинарг ду, وشفاعة مثبتة, хир ду аьлла билгалдинарг ду. فنحن لا ننكر الشفاعة مطلقا. Цундела цхьана а кепара шафаӀат хир долуш дац олий, шафаӀатан инкарло ца йо вай. ولا نثبتها مطلقا. Массарна хир долуш ду, цхьа а и ца хуьлуш вуьсур волуш вац аьлла, иза а ца олу вай. بل لا بد من التفصيل, ша-ша доккхуш хьахо дезаш ду иза. جمعا بين الآيات في هذا الباب. Оцу шафаӀат декъехь, оцу шафаӀат хьокъехь даьхкина долу аяташ дуй, уьш шен-шен метте нисдархьама. هذا هو الفقه في دين الله عز وجل. АллахӀан динах кхетар и ду хьуна, яъни аят шен-шен метте дахка хаар дуй, и ду хьуна АллахӀан динах кхетар. وهذه طريقة الراسخين في العلم, иза Ӏилмангахь кӀорге баханчеран некъ бу хьуна. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.